Ni hao, on est dans le 13e, en Chine. Au pays des citrons. J'étais pressé de dire ça. Quoi? Un zeste d'humour ne fait pas de mal. S'il te plaît, ne bride pas mon humour. What's up les copains, on est en Chine. J'ai épuisé toutes mes blagues racistes. On va pouvoir commencer normalement. Quoi, je suis chinois? Je suis pas chinois. Made in China? T'es pas possible! Sinon, je me demande sérieux, comment ils font pour voir? Je parie que c'est eux qui ont inventé le 16-9e. Bref, on va essayer d'en apprendre un peu plus sur la Chine et casser les idées reçues. Bande de racistes. C'est parti! 10 choses à savoir pour voyager en Chine. Premièrement, ils sont innombrables. Faux! En fait, ils ont l'air d'être innombrables, comme disent les chiffres officiels. Mais c'est juste qu'ils ont un physique répétitif. Secondo, le nom le plus répandu en Chine, c'est Li. Il est porté par environ toute la population. Troisièmement, la Chine a réussi le rêve d'Arnaud Montebourg, avec une consommation essentiellement patriote. Quatrièmement, il n'y en a pas un qui parle anglais. Bonjour, je cherche McDonald's. Han, Nian, Ting Tong, etc. Ting Pong, Ting Pong, Ting Pong. Ok, thank you very much. Attention, ne nourrissez pas les Chinois. Ils suivent un régime très spécial composé de pain rassis une fois par mois. La nourriture occidentale n'est pas du tout adaptée à leur système digestif. Sixièmement, si vous arrachez le portable des mains d'un Chinois, il meurt. Faites très attention. Huitièmement, ici c'est un peu les Bouches-du-Rhône asiatiques. Il pleut, il fait chaud et il fait moite. En venant ici, vous saurez à peu près ce que ça fait que d'être un ravioli vapeur. Neuvièmement, ce que je viens de dire est totalement faux. En vrai, il fait froid, il pleut, le ciel est recouvert d'un voile de pollution qui adoucit le climat. Dixièmement, la police surveille tous mes faits et gestes. Je vous laisse avec des images de pays. J'ai fait différemment cette fois. Plus artistique, en noir et blanc. Parce que de toute façon, ici, on n'a pas le droit à la couleur.